Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqalerpoq. Aluukkut Appiguk Ilulissaninngaanniit Sermermiuninngaanniit aallartippoq. Ilulissani peqatigiiffiit suliffeqarfiillu unammisinneri nangillugit unnuk manna pulaartorivagut SBS-iminngaanniit Saalamit Møller Lorentzen aamma René Beier. Kiisalu Hotel Hvide Falkeminngaanniit Vilhelmine Nathanielsen aamma Parnuuna Olsen. Tikilluaritsi. Unnuk manna tassa nipilersukkanik nalorsiisartussaavunga. Erinarsugaq imaluunniit nipilersugaq ataaseq marlunnik apeqqutitaqartarpoq. Aappaa taallartaa erinarsugassaq, aappaalu nipilersukkamut tassunga attuumassutilik apeqqut. Taava siulliuniuttartussaagassi immaqa SBS-ikkut qanoq sakkortutigisumik toorsisassanersut. Matut. Taamatut. Okay. Isersiu. Ilissimi? Nipaa assigiinngillat. Taava tassa apeqqutit akissutitaat eqqortut tamarmik pointimik ataatsimik naleqartarput. Aallarteriaannanngorpugut. Toorlugu. Piareeqqavisi? Suu. Yes. Aap. Ajugaasoq Frederiseqarpoq. Corona nunaannut uterlugu. Taallartaa atualerpara. Aajuna. Nutaanngorillu soorlu aallaartalerlutit. Nutaanngorillu soorlu aallaartalerlutit. Nangissavara. Takulluarlugillu qujassutissatit. Nutaanngorillu soorlu aallaartalerlutit, takulluarlugillu qujassutissatit. Upernalerpoq aasiit manna nunannguit. Allaanngilaq. Qanoq? Nuannarisaqaakka qupaloraarsuup. Torseqqaarput. Taanna. Ila. Tassa erinarsortussaassuarsi. Allaanngilaq, ila tuupallassi. Soormi tuugiliusal. Tamanna aallartippoq ila. Upa. Upa. Eqqorpoq. Tulliani manna eqqarsassuunga. Aku taallartai. GSS-ikkormiut pissarsiarivaat. 1-0. Pattaatera. Ilumut. Apeqqutitaanut siulliuniuttussaassuusi. Nannan. Apeqqutitaanut imaappoq. Taalliortua kinaava? Jørgen Fleischerimik. Pernalermama. Jonathan Petersen. Aqaasarpat. Tassa siulliuniuttussaavusi. SPS-ikkormiut. Jonathan Petersen. Ja, uanga taanna aamma eqqoriarpara. Taanna eqqoriarparput. Jonathan Petersen. Jonathan Petersen eqqoriarparsi. Eqqorpoq. Oj. 2-0. Uanga tulliila. Tullissaanut ingerlaqqeriarutta taallartaata ilaa imaappoq. Neriuppunga tikeqqikkuit inooqatigilerumaarlutit. Siulliorpaluppoq SPS-ikkut. Toorniarna. Neriuppunga tikeqqikkuit inooqatigilerumaarlutit. Joo, tikeqqikkuit inooqatigilerumaarlutit. Uangaana allamut immaqa. Naamik, ajorikkaluarpoq. Aju. Tikeqqikkuit inooqatigilerumaarlutit. Neriuppunga. Naamik, nalunngikkaluarparput. Inooqatigilerumaarlutit. Tikeqqikkuit inooqatigilerumaar-, taalla. Soorlu nalugaat. Taqqalaatsi, aaqqittarpoq ilaa, anersaartuleriarlusi. Suk naamik. Naamik uangaana immaqa unnisiarimut imaattartoq. Taasisariaqalissuusi. Taqqalaat. Oh my God. Nej. Qanoq uteqilaaruk? Neriuppunga tikeqqikkuit inooqatigilerumaarlutit. Ummaa taallaqassiarluta taanna nangikkiataasarnikuuvoq. Qanormaa. Tikinnersuasiara. Taasisariaqalissuusi. Naamik. Tre. Blank. Immaqa. Naamik. Blank. Torsinersiaq toornarsikkallarpisiuk? Ilaqqilaaraluarni immaqa. Naamik, tassa ilaqqissinnaanngilaq. Toorsiffissi tungaanut atuarsinnaagakkit. Naamik, taava susa. Taava ilissi periarfississuassi eqqorianissassinnut. Qanormaa. Neriuppunga tikeqqikkuit inooqatigilerumaarlutit. Annikilliu. Tassa erinarsortussaassuarsi. Qanormita? Eqqarsaatigilersarpara. Ja, tassa taannaavoq. Tassa uaniikkaluarpoq. Taamaannartarami. Nukannguaq ila illit aamma qassinik tusarunaraluarpiuk qanoq? Soormiuna ilaaqquiga. Annikilliuteqaleraangama saaffissaqarnangalu eqqarsaatigilersarpara. Ilinnut isissasutit nalunngilarali peqanngitsutit. Tikeqqikkallartussaanngitsutit. Kisivimmi tatigivatit. Kisivimmi pigerusuppagit. Nunamilu inuutillunga asaajunnaarnavianngilagit. Sumiluunniit ilagitillutit nuannaartuaartarpunga. Qiimasuullutit inuugavit. Saaffigingaartarpagit. Unnukkulluinnaragama. Eqqaanngitsoorneq samerpagit. Kisivimmi tativagit. Kisivimmi najorusuppagit. Nunamilu inuutillunga. Asajunnaarnavianngilagit. Eqqorpoq, Mathilde Vedel Falkimiut pointinnapput. 2-1. Meita. Aatsaat pippiuk. Uani apeqqutissanni Glennikkut Nukannguarlu peqataasinnaanngillat. Alright. Apeqqutitaalu imaappoq, siulliuniittussaavusi. Hans Jukku Noahsenip saqqummersitaani kingullermi una nipilersugaq ilaavoq. Saqqummersitaq qanoq taaguuteqarpa? Siulliorpaluppoq. Aappaluttoq. Aappaluttoq. Naamik, naamik. Aappaluttoq. Naamik. Nuutit. Kingulleruna. Qaammat kingulleq taanna Aappaluttumik imaattoqarpoq. Apeqqutit ataguuteqarpoq. Hans Jukku Noahsenip saqqummersitaani kingullermi una erinarsugaq, imaluunniit nipilersugaq ilaavoq. Saqqummersitaq qanoq taaguuteqarpa? Aappaluttoq. Taamaniartoq. Nå ja, una imaat atia piviup imaluunniit CD saqqummertup atia. Tassa CD saqqummertup taaguutaa albumip atia. Aappaluttoq. Taanna. Nutaaq. Pissaaninnannguaq. Uangaana nuutit una ilaalluni una erinarsuup tassani. Tassa Hans Jukkup saqqummersitaani kingullermi erinarsuut una nipilersugaq ilaavoq. Saqqummersitaq qanoq taaguuteqarpa? Taava apeqqutaaginnassuup sorleq pineraa nuutilluunniit taaniluunniit. Naamik, CD saqqummersup atia. Hans Jakob Noahsen. Hans Jukku Noahsenip saqqummersitaani kingullermi. Kingullermi. Ja, taava Aappaluttoq. Ja. Eqqoriarparsi Aappaluttoq. Eqqorpoq. Yay! 3-1. Ja. Anersaartinngitsuungajappoq. Isinnimattarpakka. Nalorsissutissap tullianut ingerlaqqikkutta. Taallartaata ilaa imaappoq. Nuissani qitippugut marluinnaalluta. SPS-ikkut. Tupaarnaq. Nuissani qitippugut marluinnaalluta. Unnuami. Alarnaveerpagit. Tassa taannaavoq. Yes! Ilisarnartorujussuarmik erinarsorpat. Suu. Ilinnut pallallaqqinnerujussuugami. Uanga guitarissavara. Aava. Ja. Sinnattorlunga. Naa. Sinnattorlunga. Takorluulerpara. Marlulluta. Angalaarluta. Aarsarluta. Tasiorluta. Unnuami taartumi isigisaqarnata. Illilleqarmarpa. Silarsuaq qalipallugu. Sumiiffimmi asasaat sinnattoriuarlutik takussanatalu. Sumut ingerlavit eqqaamanerpit? Ukuallaannginitsinni nipalluttarta. 4-1. Apeqqutissani tullermi uani uunga apeqqutitaani tamassi aperissuassi taava akissummut eqqortumut qaninnerpaamik akissuteqartut pointinnakkumaarput. Tassa Tupaarnaq saqqummersitsinnikuuvoq taallugu Illit. Saqqummersitarmita taanna qanga saqqummerpa? 2003. Ilissi eqqoriarparsi, qassiuna? 2003. 2003. Ilissimita. Hotel Hvide Falkikkormiut. 2004. 2004 eqqoriarparsi. Eqqortorlu tassaavoq 2003. Taamani sungavit? 5-1. Sai. Massakkut ataatsimoorluta erinarsuummik atuilaartussaavugut. Sunaana atussamaaripput? Tassuunaqqinnerit tamaasa. Aa. Takanna appiinnarigusi. Tassuunaqqinnerit tamaasa. Ada. Ingerlaannaq. Maqalunni Kimingaanniit. Aa, ja. Yes. Nui. SPS-ermiut ilissi qassit missaanni atuartuuteqarpisi? Massakkorpiaq ippassaani 257-inngorput. Sineriak tamakkerlugu. Taava qanoq soorlu sineriak tamakkerlugu? Sineriak imaluunniit ilinniarfiuteqarpugut maani Ilulissani, Sisimiuni, Nuummi, Maniitsumi, Qaqortumilu. Taavalu saniatigut aamma nunaqarfiit qanoq taasarpaat. Ungasinnerusut taakkua aamma pingaartittaratsigit ilinniagaqarnissaat taava paarlakaallugit ukiumut Upernavimmi taavalu Tunumi Tasiilami aamma atuartitsisarpugut modulikkaartillugit. Massakkumut kisitsisaatigineqakannerpa qanoq amerlatigisut naammassinikuunersut? Naamik. Eqqaamanngilara ukiut immaqa sisamat qaangiupput statistikki malillugu eqqaamaqqissaanngilakka perorsaasuinnaat kisinnikuugatsigit. Ukua massakkut ussatigineqartut akissarsiat qaffakkusullugit taakku pillugit kisinnikuuagut kisianni eqqaamanngilara qasserpiaanersoq. Kisianni ilinniarfiit taama amerlatigippata soorlu una inuppassuusut. Suu, ilinniarfiit soorlu, qanoq ukiut pingasukkaarlugit najugarisaq qimannagu perorsaasunngorniartut aallartittarput soorlu illoqarfikkaarlutik naammassippata taava tulliit. Taava ukiumut immaqa perorsaasunngortarput 40 tungaanut. Tassami. Katillugit. Apeqqutaalluni, uninnikut immaqa. Kisianni tassa klassi ataaseq aallartittarput 25-aallutik. Okay. Taava ilinniarfippassuupput ila nunatsinni SPS? Ingerlatai. Taava maani allaffeqarfeqarpusi. Aa, suu, taava. Suu. Tassa maani allaffik. Hovedkontor maaniippoq. Suu. Qullersaqarfik taamaattumik taallu. Sulisoqassit? 60-it tungaanoorpugut immaqa. 60-it tungaanut. Qamaniarpakka taamatut, ja. Okay. Sinerissamittut ilanngullugit. Sulisorpassi. Hotel Hvide Falkikkormiut, ilissi hotelissinni sulisoqassiuisi? 800. 30 qaqeqqasaraluarpagut ukioq manna, tassami coronami 28, 25-ni 28-nut nikittarput. Tassami. 32-aasaraluarput nalinginnaasut. Inimmi qassiuppat? 51-iupput. Tamakkerlutik. Inerparujussuit. Suu. Saniatigullu aamma neriniartarfik. Neriniartarfillu. Massakkut ingerlalluarsuarput aamma taanna nuannarineqarluarpoq, ornigarneqarluarpoq. Taava illoqarfimmiuninngaanniit aamma atorluarneqarluarpoq. Suu. Ilissi taava sulerivisi Hotel Hvide Falkimi? Uanga ataasiullungalu pingasuunga. Biilertarpunga, saaffiginnittarfimmiittarpunga taavalu restaurantimi aamma ikiuttarlunga. Parnuuna illimmi? Uagut aasaq H8-mi sulivugut Falkip pigisaani. H8 sumiippa? Oqaat. Oqaat. Neriniartarfik taanna ingerlanneqartoq. Saqisuuvunga tassa. Taava aappara ingasuliullugu. Ilissi una aperinngitsoorissiliassi SPS-imi saalami illit sulerisuuvutit? Uanga piorsaavimmik sulivunga. Sineriak tamakkerlugu pikkorissartut ataqatigiissaartarpagut. Rene illit? Uanga ilinniartunik sullissisuuvunga sineriak tamakkerlugu. Imaallaat paasisaqalaarpugut. Tassa aamma takulussuuvoq. Aap, immaqa unamminissinni uteqqeriarutta. Nalersiissutissama tullia. Aajuna. Taallartaa imaappoq. Aasaq qippat qooqqugut qorsorpallinngitsoorpata. Qorsorpallinngitsoorpata. Nangissavara. Aasaq qippat qooqqugut qorsorpallinngitsoorpata. Niaqquvut qummut saatillugit. Taava? Paasissuarput sooruna? Erinarsuutaasimassaaq. Naa. Kikkumma atorpaat. Aamma? Atualerpara. Aasaq qippat qooqqugut qorsorpallinngitsoorpata. Niaqquvut qummut saatillugit paasissuarput sooruna? Inneruulakkummaanga uanga. Takorlaa. Juakaanngilaa. Juakaanngikkuni inneruulakkut. Nipilersortut immaqa taasinnaavakka. Tassaapput Piitsukkut. Nå, eqqugaassimavara inneruulakkunga. Toorsissamaareerpisi? Nipilersugarlu taanna taaguuteqarpoq Silaannarissumi inuugatta. Erinarsoqiuk. Toorpat. Ikiutilaarsinnaavunga aamma uani. Taallartaa imatut aallartippoq: Takuagut qaqqagut. Uu. Ilaava. Takuagut qaqqagut. Qaqqagut. Aana. Qorsooqqillinngit. Taamatuppajaajuk. Qoqqugut. Erinarsorpaluppat aajuna. Tallertai. Silaannarissumi inuugatta Piitsukkut. Takuagut. Qaqqagut. Apummit ulikkiartortut. Soorlulu silaannarinnera. Aatsaat malugilerlugu. Silaannarissumi inuugatta. Silaannarissumi toqussaagut. Yes. Hotel Hvide Falkikkormiut pointinnapput. Nangaasum. 2, 4, 5, 2. Qanorooq? Nangaasorsuarmi pointinnapput. Tupiluuvoq. Apeqqutitaalu aajuna. Nalusuminni pointinnapput. Nipilersoqatigiit Piitsukkut 1980-imi saqqummersitaat qanoq taaguuteqarpa? Kalaallit Nunaat. Taamannaatilimi saqqummersoq. Qanormaanna. Ja. Kalaallit Nunaat. Unaami eqqaamannginnakku. Kulipiinaasannguamik soorlu anilleqaa. Akerliusamik taqtagaavoq taanna saqqaa. Taava qaamaniarlugu. Allaanngippat taama. Inuit Nunaat ilaa. Naa. Kalaallit Nunaat. Kalaallit Nunaat. Kalaallit Nunaat. Eqqoriarparsi. Kalaallit Nunaat. Aap. Eqqunngilaq. Inuit Nunaat. Ilissi eqqoriarniarpisi? Inuit naqisimaneqartugut kattutta. Qanorooq? Inuit naqisimaneqartugut kattutta. Uniori. Uniorpoq. Imaakkami inuiaat. Inuiaat. Naqisimaneqartugut kattutta. Ajorpoq. Pointinnattoqanngitsoorpoq uani. Taasilaarniarlummit. Apeqqutip tullianut ingerlaqqilerpunga. Aap. Imaapporlu. Ukioq kaajallallugu sila allanngorarmat. Toorpaluppa. Qanormaa. Kaajallallugu sila allanngorarmat. Ukioq kaajallallugu sila allanngorarmat. Persileraanga. Ukiuleraanga persileraanga. Eqqaamasaannarpagit soorlumilli ukiup nillernera annernavissoq. Upernaakkulli taamani takkukkavit killormoorpoq. Kissarnerit malunnaqaluni sunniutigilertorpoq. Ukiassalerluni malunnarsilerpoq, kissarnerit anigillisoq, aputinakkaka soqarpuaari, simertiterpulunni, upernaakkulli taamani takkukkavit killormoorpoq. Kissarnerit malunnaqaluni sunniutigilertorpoq. Ilumut. Taannaavorlu. Pointinnappusi. Aarit. 5-3. Nå, aap, sukappugut. Sukappugut. Sukapput. Apeqqutissanni uani Nukannguakkut aasiit Cleanilu peqataasinnaanngillat. Tamassi aperiumaarpassi akissummut eqqortumut qaninnerusumik akissuteqartut pointinnakkumaarput. Saqqummersitaq isimiit iikkamut ukioq suna saqqummerpa? Taakku siulliusimassaaq tulliup. Hvid Falkikkormiut tamatumuuna siulliullunga peqissuakka. Kingullermi SPS siulliullutik kinga. Iikkamut. 92. 1900. Qassit firsiussuaq. Naamik, 92-imi immaqa. Siulleq qaamaniariga soorlu taama. Tulleriinnaasarpoq 1991. Aappaa 93. 91 eqqoriarparsi. 1991. Taanna aamma. 1900. 92-iuserivaanga. Naamik. Isimiit. Naamik. Nukannguaq sulerivit taakani? 80-ikkut naanerani 90-ikkut aallartinnerani Ussuk immaqa. Qanga qarnisalaarporujuummat. Naa. Qanorooq. Eqqoriarparput. 88, 89, ilissi? 87. Ukioq suna eqqoriarpisiuk? 90. 87. Ja, siulliit taakkua. Naamik. 80-ikkut naanerani. Uanga 91-imi eqqoriarpara. 91 eqqoriarparsi. Aap. 1991. Uunga ilissimita? 87. 87 eqqoriarparsi. Aammaluunniimmi tamassi ukiuni marlunni uniorassiuk eqqortassa 1989. Okay. Tassani pointinnattoqanngitsoorpoq. Ai. Nalorsiissutip tulliatut aallartaasa ilai imaapput. Sorsuunnerit tamakkua qaangerneqarsinnaanngivippat? Hotel Hvide Falkikkut. Tamakkua qaangerneqarsinnaanngivippat? Inneruulakkut. Inneruulakkut. Marinakkut. Aamma. Marina. Aa, Marinakkut. Qanormita erinarsorneqarpa? Sorsuunnerit tamakkua qaangerneqarsinnaanngivippat? Aa, nunarsuaq inuuffigisarput uffami. Erinarsortussaassooq. Ja, Nuka patissinnaaviuk? Qanormaa erinaqarpa? Nunarsuaq inuuffigisara aperilaarlagila. Ai, eqqorpoq. Aperilaarlagila. Sooruna sorsuttarneq atortuaannara. Atusimasorpoq nunami maani akiuuttarneri. Innuttatit. Sorsunnerit tamakkua qaangerneqarsinnaanngivippat? Sorsunnerit tamakkua anigorneqarsinnaanngivippat? Uteqqinngisaannarpoq. Taannaavoq. Pointinnappusi, eqqorparsi. 4. Ja. 2, 4, 5, 4. Angunialerpasi 5 4-qqavusi. Apeqqutitaanut siulliuniuttussaassuusi imaapporlu. Taalliorlunilu erinniortoq uminnga nipilersukkamik. Kinaava? Hotel Hvide Falkikkut. Hans Lange. Hans Lange. Hans Lange. Hans Lange eqqoriarparsi. Eqqorpoq. Ja. Pointinnappusi. Naligiilerpusi taamaalillusi 5 5. Pissanganaq. Torrak. Aallartikuttooriarluta taama unittu. Unnummannalu apeqqutit kingullersaat. Nipilersukkat kingullersaat tikinnialerparput. Pissanganaq naligeeqatarsinnaavusi imaluunniit qanormita pisoqassua. Ilumoorput. Ilimanaq. Taallartaasa ilaa imaapput. Ullummi ingerlapput sukkaqalutik. Aat. Qanormaa. SPS-ikkut qanormita. Sukkaqqalat. Qanormaa. Soorlu alaarfisinni imaattua. Imaattoq issarnikkut, issarnerit. Ullummi ingerlapput sukkaqalutik, naamik allaavoq. Ja. Taakku ullut ingerlapput sukkaqalutik. Taannaanngilaq. Taannaanngilaq. Ullummi ingerlapput sukkaqalutik. Ullummi una ullummi. Ilissi aamma periarfissaassi. Sukkaqalutik. Ullummi ingerlapput sukkaqalutik. Atagu iseruttortoq. Ikku. Ila. Taanna suri ikkuttut. Ullummi ingerlapput sukkaqalutik. Ullummi ingerlapput sukkaqalutik. Taannaagaluarpoq. Taanna. Assigiittarfiarmi taalliorsi. Ingerlapput sukkaqalutik. Ilisarnaraluarpoq. Uataan. Erinaa takkukku. Siulliunngitsissuusi nangissuara. Ullummi ingerlapput sukkaqalutik. Naapitassat ullut. SPS. Naapitassat suna? Tassa naapitassat ullut. Tassa killittuatoramiuk. Naapitassat ullut. Naapitassat ullut. Ullummi ingerlapput sukkaqalutik. Naapitassat ullut. Susuut. Tassa tooramiuk tassa killittunga ingerlaqqissinnaanngilanga. Naapitassat ullut. Naapitassat sukkaqalutik. Naapitassat ullut. Qanormaa. Taasisariaqalissuusi. Uteqqilaaruk. Ullummi ingerlapput sukkaqalutik. Naapitassat ullut. Taasisariaqalissuusi. Utertiinnarallarpisiuk? Aa, soorlumi ila, qanormaa. Naamik nalorpasippoq. Ullummi ingerlapput sukkaqalutik. Aap. Ullummi ingerlapput sukkaqalutik. Taasisariaqalissuusi. Okay, sivitsortoorami. Atorunnaarsikkallarpisiuk? Ana. Ana. Appinnarit. Ullummi. Taava tulliani periarfississuakka ilissimi. Una. Ullummi ingerlapput sukkaqalutik. Naapitassat ullut. Naluagut Johannes Berthelsen. Tassaasanerpa asimmigaarpissati. Taanna. Ullummi ingerlapput sukkaqalutik. Ippajuk. Isitit kusanartut isigitillugit. Kina saamaannartoq liivara. Tamatummi ippoq kina saamasoq. Nikalluasunut inunnut qiimasuutaasoq. Asanninneq ilumoortoq naasutut ippoq. Paarissavaat sikkernissaa. Nigussaaga. Paarissavaat sikkersitaappat toquteqinagu. Ullummi ingerlapput sukkaqalutik. Naapitassat ullut naluagut. Tassaasanerpat asanninnerfissaat. Naartuunerfissaq. Naatsunnguup naartuunerfissaq. Naasorlu taanna toqulissappat, paarillu assavat sikkernissaat. Ullummi pereersuutissanngillat, eqqaalerukkit uigoqinagit. Yes. Ilumut taannaavoq. Pointinnappusi. Ja. 6-5. Apeqqut kingulleq. Apeqqut kingullerpaaq tikinnialerparput. Uani Nukannguakkut Glennilu peqataasinnaanngillat aasiit. Isitit kusanartut. Taalliortuerinniortulu tassaavoq Dorthea Olsen. Dorthea nipilersoqatigiinni kikkunni tulleertuua? Siulliorpalupput Hotel Hvide Falkikkut. Dorthea Olsen. Nukannguaq alakkartarlugu. Aap. Sukkut. Qanormaa? Dorthea Olsen, aap, nipilersoqatigiinni kikkunni tulleertuua? Taasisariaqalissuusi. Kikkunni. Tuup. Qoriassuugut. Kikkunni tulleertuua? Nå. Dorthea Elisarna. Taasisariaqalissuusi. Tamangaannaq. Tiunngilaq. Asukkinaamik tagu. Toornaarsikkallarpisiuk toorsinersi? Immaqaluunniit. Dorthea Olsen. Nå. Okay, aappi. Taava tulli. SPS-ikkut periarfissarpassi aamma ilissi. Dorthea Olsen nipilersoqatigiinni kikkunni tulleertuua? Asu ilissi. Dorthea Olsen. Anguiga. Naa, nutaanngilaartorujuugami una. Isitit kusanartut. Suu. Taallartaa. Taava qatuppugullu taanna atortaraat. Qangarnisarujuuvoq. Suminngaanneertorlugu. Dorthea. Aakattu orkesteriveeqqaagaluarakku. Taasisariaqalissuusi. Asukki. Kina, kikkuupput aamma. Qassi erinarsortuut. Aamma marluk tulleertuut. Erinarsortuut. Taasisariaqalissuusi. Tre. Naamik, ai, eqquliippat. Eqquliippat. Ukassaanga. Aap. Dorthea Olsen. Tassa toornaarsittussanngussuarput. Ja, allatut. Una toorsineq sivitsuutilerami. Eqqoriarnartariaqarsuarta. Ja. Vaikat orkesterimut eqqoriarpara. Vaikat orkesterikkut eqqoriarpasi. Eqqorpoq. Yes! Taamaalillusilu naligiilerpusi. Tassalu apeqqut kingulliulluni. Imaalisariaqalissuugut allarluinnarmi apeqqummik apeqquteqarluta. Tamassi akissummik tunniussisussaassuusi. Akissummullu eqqortumut qaninnerpaamik akissuteqartut pointinnakkumaarput unnuk mannalu ajugaasuullutik. Assa. Apeqqullu imaappoq. Juulip aallaqqaataani nunatsinni naatsorsueqqissaartarfiup naatsorsugai nunatsinni inuit qassiuppat? 56.000-imiippugut. 57.000-imut qaqisarput. Immaqa massakkut 57.000 sinneqalaassapput. SPS-ikkormiut akeqqaartussaassapput kingullermik Hotel Hvide Falkikkut akeqqaaramik. 57.100-imut kaapparput. 800, 700, 600. Qanoq. Kilinneq qassiuppat? 800. Naami. Imaat. 57-imik qaqisaqattaarput, taava tassa immaqa qaangilaaqqassuaq taanna. Ja. Qanorooq? 57.100. 57.100, eqqoriarparsi. Ilissimita? 56.500. 56.000. 56.982. Ej! 56.900. Eqqoriarpisi taanna? 56.900, ilissi 57.100. Uusima 50.000. Aap. Kisitsillu eqqortoq tassaavoq 56.367. Taamaalillutik unnummut ajugaasut tassaapput Hotel Hvidefalk akissummik qaninnerpaamik akissuteqartut. 7-6. Assut naligiissuaraluarpusi. Suu, qaamma. Unnummannalu ajorsartuusut peqataasut SPS-iminngaanniit René Bayer aamma Saalamit Møller Lorentzen, maannga majuaqqulaaraluarpassi, tammajuittussilaarniarlusi pokalimik. Qujanarujussuarlu peqataagassi. Nuann. Alaavik. René, illit aamma aana pokalissat. Ui. Qujanaq. Hotel Hvidefalkikkormiut ilissi kvartfinalimut ingerlaqqippusi. Taamaalillusilu aamma unnummut ajugaasuullusi. Sunamita erinarsunga kissaatigaasiuk? Ukiup taarnera ila. Taamaalillutalu aamma uagut unnuk manna Ilulissani Sermermiuninngaanniit aallakaatitsinerput tamaanga killinnialissuarput. Qujanarlu isiginnaartunut, tulliani tallimanngorpat takussuugut. Hotel Hvidefalkikkut takanna. Takanna. Yes. Qaqugu finalilerpoq. Nuann. Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu appiguk aallakaatinneqarpoq.